So on my journey to become a mobile filmmaker, I bin dey get this stage fright to go out to film and to go out to shoot. I go dey feel say, ah, people go curse me, people go make fun of me. But at the end, I come notice say people no really get your time. Nobody really send you. Na you dey, that your subconscious mind dey tell you say, guy, no do this thing, my dear. Nobody send you. Just go out, film your thing. The world is just big like that. If you continue to procrastinate, dey say, ah, but this people go curse me o. This people go say, ah, e too dey do. You wan start something wey you no go fit finish, my dear. Na lie. Nobody send you. Na your mind dey tell you that one. So I advise you make you go out as a mobile filmmaker wey you say you wan become. Go out, film something, be free with yourself. At the end, when you come up, come out, come see wetin you shoot. Ah, you go say, na me really do this thing. Those people wey you feel say go mock you, ah, dem go come say, guy, you good o. What if I wan come learn from you? Na so e be. So no think say people dey against you when you wan film. Na just your mind dey discourage you say you no go fit. My dear, if you never go out, you no go fit know. So I advise you make you go out as a mobile filmmaker wey you be, shoot something, practice, go out with your friend. You no need to get and buy expensive camera. You just need to start using your phone, and that's the only thing for the basic. As time goes on, you think say you don get small money, you say you wan upgrade. But once money never come, my dear, I advise you, you stick with your mobile phone, and at the end, you go get good result. It's not about the phone or your camera, it's about the idea and wetin you get upstairs, wetin you go fit create for people to see, the visual, the story wey you go fit tell. Na wetin make you a good filmmaker and not your equipment. So na wetin I get to share with you today. Make you just go out, go practice, practice, and stop procrastinating. See you tomorrow.